Surat Keterangan Catatan Kepolisian, SKCK, majanten dahat mabuat kaduénang calon anggota legislatif sané jagi macentok ring Pileg warsa 2019. Parindikan puniki pinaka prasarat mangda sida ngardi lembaga déwan sané bersih wiadin kredibel. Wakil Ketua DPRD Badung Made Sunarta maosang soang-soang calon anggota legislatif sané jagi macentok ring Pileg warsa 2019, kapatutang mangda madué Surat Keterangan Catatan Kepolisian, SKCK. Surat keterangan kelakuan baik punika dahat mabuat kaduénang pinaka bukti calon legislatif inucap bersih, kredibel, saha nénten naenin keni prakara hukum. SKCK taler dados prasarat mangda lembaga legislatif sané wénten ring selanturipun sida bersih saha kadagingin antuk legislator sané nénten mamurug ring daging perundang-undangan. Antuk punika, nganutin daging peraturan perundangan, Made Sunarta sané taler pinaka Ketua DPC Partai Demokrat Badung ngaptiang, calon anggota legislatif sané jagi macentok ring Pileg sida ngamargiang satunggal geguat sané wénten malarapan antuk negepin samian prasarat rumasuk SKCK. Surat SKCK, Surat Keterangan Catatan Kepolisian yang merupakan salah satu syarat untuk ikut sebagai calon legislatif. Dengan demikian kita dari segi, apa namanya, dari segi administrasi, terutama SKCK-nya dapat, dengan adanya dapat SKCK itu berarti bahwa calon-calon kita tidak ada yang bermasalah dengan kepolisian, khususnya di Kapolres Badung ini. Surat Keterangan Catatan Kepolisian majeng caleg legislatif kaunggahang ring uger-uger KPU nomor 18 warsa 2008. Suparyana miwah Angga, Bali TV.